Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 14 a neu 1 pan 6na sungah Topa Jesu in ah ei a dingin ah a bawlkholhsa vantung gam i tun theih nadingin lungdamna thu hong gen hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, note lungkham kei un, Pasian um unla kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah na om nading mun tampi om hi. A om lo hileh note kiangah kong gen zo ding hi, ci hi. Note om nading mun bawlkhol dingin kei ka pai ding hi. Pai-in note om nading mun ka bawl khit ciangin ka omna munah note na om theih nadingun hong pai kikin note kong pi ding hi, ci hi. Topa Jesu in ah eite om nading mun bawlkhol dinga pai ding. Tua khit ciangin ah tua a man khit ciang eite hong la dinga hong pai kik ding ci-in ah kamciam lungdamhuai mahmah thu hong pia hi. Tua bangin a gen ciangin ah koi bangin kei koi a pai ding, koi a om ding, bang ci ding cih note na thei uh hi a cih ciangin Thomas in ah bang ci lai hiam cih leh, Topa aw, ka thei kei hi, hong hilh in a cih ciangin ah Topa Jesu in bang ci ngen hiam cih leh, kei in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi, ci-in ah tua bangin ah na hilh lai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah tawntung nuntak nopsakna i ngah nading, vantung gamah ei a dingin mun a omna thu Topa Jesu in hong hilh hi. Tua bek tham loin mi khempeuhte honkhia nuam, tankhia nuam, a Pa inn ah paipih nuam ahihna thu zong teltakin i thei hi. Tua ahih manin ah ei lam panin ah i painop nak le i tun theih nadingin ah Topa Jesu in hong vaihawmsak khin hi cih pen hih Lai Siangtho in ah teltakin hong hilh hi. Tua ahih manin eite in i phawk dingin ah nam thum kisam hi. Nambat khatna, upna i neih kul, tua in ah ngimna ci ni. Mun khat peuhpeuh i tun nop ciangin ah a masa penin ngimna i neih kul a, ngimna i neih khit ciangin ah tua i ngimna a tangtun nadingin bang lampi zui ding ci-in ah i pai nading lampi teltak a i theih kul hi. Tua i pai nading lampi teltakin i theih khit ciangin ah a thumna ah bang kisam, tua i tun zawh nadingin power, thahatna, ahi zongin a kisam van kiginkholhna i neih kul hi. Hih nam thum a om khit ciangin ah pantai i ngimna kitung thei hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah amah kiang i tun theih nadingin a masa penin ah ngimna i neih nadingin ah bang pia hiam? Upna hong pia hi. Upna i neih kul hi. Note lungkham kei un, lungnuam un, kei hong um un ci-in ah amah in ah i up nadingin ah thu ngen hi. Tua khit teh ken lampi ka hi ci-in ah lampi hong hilh in ah tua a lampi pen pawlpi sungah teltakin a nungzuipite kiangah hih bang hih bangin hih un ci-in ah lampi hong hilh khin hi. Tua khit ciang tua sung i tun nading, tua lampi zui in ah ama deihna i tun nadingin ah thuman thutak lampi hong hilh in ah, kei in thuman thutak ka hi, lampi ka hi ci, thuman thutak i zuih a, i theih a, i lunggulh a, i nuntakpih leh tua lampi a zui hi a, tua teng i cin khit ciangin ah eite in ah i ngimna ahi vantung gam a tung pan ding i hi hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah eite a ding a lungdamhuai mahmah lampi, thuman thutak lampi ahi zongin, upna lampi ahi zongin hong hilhkhol in ah eite in tuate i zuih leh i tung takpi ding hi. Tua ahih manin a lungdamhuai thu tampi a om kawmkal panin eite in bangin kei thuman thutak ka zuih ding hong khaktan hiam? Thuman thutak pen i theih ding baih in i zuih ding haksa hi. A man le a man lo i theih hangin ah a man lo lam i zuih ding pen baih zong kisa zaw thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in ah tua a man lampi i zuih leh amah kiang tung ding ci-in ah hong hilh ahih manin eite in ah amah hong hilh thute zui-in amah hong deihna mah bangin ah a Pa kiangah innpi nuam sungah tawntung nuntakna a ngah khawm dingin ah i pai ding kisam hi. Tua i pai nading zong a paisa tampi om in, tuate vantungmi mi siangthote tawh kipawlkhawm in, a tung nai lo a sisa khate ading zong a tun theih nading eite in thu i ngetsakna tawh zong amaute zong i tunsak ding kisam hi. Tua ahih manin tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite ading a lungdamhuai mahmah hi. Thuman thutak nuntakna lampi hong hilh in ah tua tawh upna nei in, tua i upna mah bang i zuih leh Pa kiang tung ding hi hang cih phawk in, eite in i upnate gamtatna tawh a lak zote hih zawh nang hanciam ni. Nisim i nuntakna i upnate sittel in, thuman thutak a theihpihpih in ka zui hiam, ka zui kei hiam cih kisittel in ah i zuih zawh nangin thu thuman thutak tawh i nuntak zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.